Bon, السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. وعليكم السلام. شوفوا طلبة l'affichage قاعد يبان، l'affichage قاعد يبان. Oui, يظهر. Ok. Donc, on va commencer avec le deuxième chapitre, s'intitulé Conception d'un mémoire. D'accord, la dernière fois, حبسنا في la pagination, كيفاش تباجيني les pages تاعك. D'accord. Donc, نروحوا الطلبة ce qu'on appelle la typographie. D'accord, رانا في les règles و les normes de rédaction, كيفية تحرير المذكرة. D'accord. Donc 2 4 1 typographie. نشوفوا واش معناتها ال typographie هذه بالنسبة للطباعة. Donc typographie يقول لك هنايا اول حاجة طلبه la taille des caractères ب 12 points. كي تعود تكتب انت في ال Word هنا، d'accord، par exemple عندي الموديل هذا تاع ال Word Microsoft، donc انت راح تكتب في ال Microsoft. D'accord، كاين جامعات يدمونديو LaTeX، donc بين les logiciels de rédaction كاين ال Microsoft Word وكاين ال LaTeX. D'accord، Microsoft Word هو الساهل فيهم، وعندك ال LaTeX bon لازم تلو une formation assez fine. D'accord، donc حنا ce qui nous intéresse beaucoup plus هذا راح نريديجيو ال mémoire تاعنا فين في ال Microsoft Word. D'accord، في Microsoft Word de préférence الطلبة يسيي كيفاش تنستاليو في ال PC تاعكم. اول حاجة les Windows، Windows 10. D'accord، Windows 10 وروح. D'accord، Windows 10. D'accord، نظام التشغيل Windows 10. وثاني حاجة الميكروسوفت هذا هاو تابع ال Windows من 2016 وروح. D'accord، من 2016 وطلع. OK، الا كان ما عندكمش نعطيكم انا، y a pas problème، فكروني نعطيكم ال Windows 2016 2019 2021. OK، donc de préférence الطلبة يسيو كيفاش تتعاملوا مع les Microsoft récents، donc 2016 2019 2021. OK، donc كنا اول حاجة طلبه عندي un élément textuel هنايا، عندي un texte، عندي un grand titre هنايا بال noir كما راكم تشوفوا. هذا le titre، ال titre الثاني تاع ال chapitre الاول 1 2 1 معناته le chapitre numéro 1، وال 2 c'est ال titre الثاني. D'accord، donc ال 1 هذا les lettres romaines majuscules تعبر على le numéro تاع le chapitre. OK، وال deux تعبر لك على le niveau تاع le titre، ال titre الثاني يعني ال grand titre الثاني. OK، donc يكون لك la taille des caractères تكون بال 12، ها كيما راكم تشوفوا هنا طلبه راهي بال 12. استنى تشوف ما عندي نقدر نزومي ولا. شوفوا الطلبة هنا كنا هذا le texte هاو هنايا كيما راكم تشوفوا Times New Roman بال 12. OK، Times New Roman بال 12، الكتابة تكون ب Times New Roman، ال taille de caractères تكون بال 12 طلبه. OK، ثاني حاجة هذه la taille des caractères بال 12 points، la police des caractères Times New Roman، Times New Roman ما تنساوش la police des caractères ولا le type تاع l'écriture تاعك ولا la police هذه، donc c'est Times New Roman. D'accord، يقول لك la police des titres et sous-titres، les titres و les sous-titres. ثاني هنايا les titres و les sous-titres، par exemple هاو عندي هذا le titre. D'accord، 1 2 و les sous-titres 1 2 1 بال 12 بال gras. D'accord، بال 12 وبال gras. OK، donc Times New Roman 12 points بال gras، 12 points بال gras، بال gras ها بال gras هنايا، ها كيما راكم تشوفها هنايا بال gras، ها بالكحل خشين. OK، بال 12 points. عندنا l'interligne. المسافة بين les lignes c'est 1,5 centimètre. هاي هنايا، donc لو كان sélectionner هادي، نروح نشوف هنايا كيما راكم، bon، راهي لو كان نروح ن sélectionner le texte هذا طلبة، هاو هنايا c'est 12 1,5, d'accord? L'interligne, c'est 1,5, ok? L'interligne, c'est 1,5, ok? المسافة بين الخطوط هي 1,5. واش عندنا تانيك؟ Les titres des tableaux et des figures بال Times New Roman italique 12 points، بال Times New Roman italique 12 points, d'accord? Par exemple نجيب هذه la figure، نجيبها لهنا، هاو نجيبها لهنا، هاي هنايا في الوسط، ونجيب le titre تاعي هذا نجيبو لهنا، نصغر شوية هذه ونحطو في الوسط، هاي هنا. واش هي la figure؟ Bon، هذه شوية هذه، نجيبو le titre هذا تحت la figure هذه، هاو هنا بال Times New Roman، la figure 1 2 italique، من لهنا c'est italique, d'accord? هاي la figure centrée تحط في الوسط، ال titre ثاني كيتحط في الوسط. Donc figure 1 2، يعني la figure تاع ال chapitre الاول numéro 2، la figure الثانيه، وهنايا le titre تاع la figure، وهنايا منين جبت la référence الا كان هاد la figure ما تاعكش جبتها من الكتاب ولا. Donc هنايا c'est italique, ok? Donc بال 12 points toujours. عندنا les symboles dans les équations en italique, les symboles dans les équations en italique, d'accord? عندنا le résumé بال français, en français, en anglais، بال 10 points و l'interligne simple. لو كان نجيب انا par exemple le résumé هذا، نعتبرو بلي هذا c'est un résumé, d'accord? Donc باللغة الفرنسية بال Times New Roman toujours. طلبة لازم ت justifier les textes ديالك، sélectionner le texte و justifier منا، ها justifier, ok? هذا c'est un résumé. كنا résumé بال français, en français ولا en anglais، بال 10 points, interligne simple. وين راهو؟ هاو ال résumé تاعي بال Times New Roman بال 10 points, 10 points، ونروح نشوف انا l'interligne. شوفوا الطلبه، ن sélectionner ها، او sélectionn يت le résumé. L'icône هذه تاع l'interligne، وندير option d'interligne هكذا، ونروح ل interligne, le type simple, ok, c'est bon. هذا هو le résumé en anglais ولا en français، يكون بال 10 points و l'interligne يكون simple, ok? عندنا le résumé en arabe. Le résumé en arabe طلبه، الملخص باللغة العربية يكون بال 12 points, d'accord? بال 12 points و l'interligne ب 1، l'interligne ب 1 centimètre. Le résumé en arabe بال 12 points و l'interligne بال 1 سنتيمتر، بال 1 centimètre, ok? عندنا le nombre طلبه. Le nombre، كي تجي تذكر الارقام ما تكتبش 12، ماشي انت تكتب par exemple هنايا وتكتب par exemple، تكتب تقول 12 par exemple, non. لازم تكتب 12. 12 تكتبها ب les lettres مش بالاحرف، d'accord الطلبه؟ Les nombres en lettres، d'accord؟ كي تكتب les nombres الداخل في ال texte تكتبها en lettres، par exemple 20، 60، sixième، et cetera، OK؟ Les dates يكونوا en chiffres arabes. Les dates يكونوا en chiffres arabes. الا كان ذكرت تاريخ معين، par exemple، les dates يكونوا en chiffres arabes، par exemple 2019 ولا 21 1 2020 et cetera. Les dates يكونوا en chiffres arabes و les siècles يكونوا en chiffres romains، d'accord؟ Les siècles يكونوا en chiffres romains، القرن العشرين par exemple، d'accord؟ هذا بالنسبه ل la typographie. نعاود، donc عندك la taille des caractères تكون بال 12 points، la police des caractères تكون بال Times New Roman، la police des titres et sous-titres تكون بال Times New Roman 12 points بال gras، l'interligne يكون بال 1,5 centimètre، ال titre des tableaux و des figures يكون بال Times New Roman italique 12 points، ال titre des tableaux et des figures يكون بال Times New Roman italique بال 12 points. La titre، قلنا ال titre des tableaux et des figures يكون بال Times New Roman italique بال 12 points. عندنا les symboles dans les équations يكونوا en italique، يكونوا مايلين، d'accord؟ عندنا le résumé، par exemple les équations، نشوفوا les équations هنا، les équations هنا. هام les équations هنا، par exemple هاد l'équation نفتحها بال MathType، هاي هنايا تكون مايله، d'accord، en italique، OK؟ تكتب بال MathType par exemple، هو ال logiciel le plus utilisé في ال monde pour éditer les équations، OK؟ Pour éditer les équations. من بعد اتصلوا بيا ونعطيكم ال logiciel هذا ويتحط مع Microsoft Word. ها par exemple هنايا ال Microsoft Word، وين راهو؟ ها هنايا ال MathType، كي تنستاليه يدخل مع ال Microsoft Word. كي تنستالي هذا ال logiciel يتكوبلا مع ال Microsoft Word وتقدر تكتب les équations تاعك، y a pas de problème. C'est le meilleur outil pour éditer les équations الطلبه، ال MathType، شفاو عليه، ال MathType، OK؟ ثاني واش عندنا؟ كنا le résumé en français ولا en anglais يكون بال dix points، l'interligne simple، résumé en arabe بال 12 points، l'interligne ب1 centimètre، le nombre يكونوا lettres، les dates يكونوا chiffres arabes و les siècles يكونوا chiffres romains، OK؟ نروحوا لحاجه واحده اخرى طلبه، بالنسبه ل حاجه مهمه، انت كي تخدم ال document تاعك، d'accord؟ ها ال document تاعك خدمته، à chaque fois enregistrer يا طلبه، d'accord؟ À chaque fois enregistrer، OK؟ À chaque fois enregistrer ال document تاعك، OK؟ À chaque fois enregistrer. اش كنقول لكم انا؟ Essayez كيفاش تنستاليو l'Office ولا الميكروسوفت 2016 و 2000، من 2016 وطلع، من 2016، 2000، 2019، 2021 et cetera، parce que فيه الميكروسوفت هادو الجداد الطلبه فيهم واحد l'option تاع l'enregistrement automatique. L'enregistrement automatique، التسجيل الالي، d'accord؟ بلا ما chaque fois انت تقعد تونجستري في régulièrement في ال document تاعك. Par exemple هاي هنايا، هاو نزوميها، هاي هنايا من الفوق enregistrement automatique، فيهم les options هادو، كي تكليكي هكذا تقول له وين تحطو، hop يحطو لك في وين حاب انت، d'accord؟ فيه l'option les Microsoft Word récents من 2016 وطلع فيهم l'option تاع l'enregistrement automatique، التسجيل الالي، d'accord؟ T'enregistrer automatique pour éviter d'oublier هذا l'enregistrement là، pour éviter l'enregistrement régulier، d'accord؟ Pour éviter l'enregistrement régulier، à chaque fois t'enregistrer راح تتعب، parfois تنسى، d'accord؟ Donc les Microsoft جدد هادو، les logiciels تاع الميكروسوفت جدد فيهم l'option تاع l'enregistrement automatique، d'accord؟ Donc. يقول لك هنا طلبه la perte de données parce que صرات للجماعة طلبه، صرات للجماعة وين imaginez غدوه يسوتني راح له كلش، ال document Word هذاك راح. Bon، ماشي غدوه يسوتني وانما غدوه يديبوزي، d'accord؟ كلش راح، ما نساش enregistra، ما انريجستراش في des disques durs، d'accord؟ À chaque fois لازمك تحط ال support تاع ال mémoire ديالك، حطو عند صاحبك، حطو في ال PC، حطو في l'ordinateur bureautique. À chaque fois لازمك تنوع، d'accord طلبه؟ Donc la perte de données peut être provoquée par un virus. اول حاجة لازم ال PC ديالك يكون équipé par un antivirus، d'accord؟ ما تخليش ال PC ديالك بدون حمايه، d'accord؟ ما تخليش ال PC ديالك بدون حماية. L'antivirus اللي مليحة طلبه، évitez ال Kaspersky، هما اللي ملاح. عندك l'Avast، d'accord الطلبه؟ عندك l'Avast وعندك هذا وين راهو، وين راهو، وين راهو؟ هذا ESET، d'accord؟ ال robot هذا، d'accord؟ ESET هذا c'est le meilleur antivirus، d'accord؟ ماشي بشهادتي وانما قريت عليه بزاف هذا l'antivirus، او عندي، تحبوا تتصلوا بيا من بعد نعطيه لكم. ال ESET هذا Smart Security، donc عنده sécurité intelligente، d'accord؟ Même يكونسيرفي لك les mots de passe et tout ça، d'accord؟ اي mot de passe تونريجيستريه راح يخبيه لك، كي تجبد بعد تعود تحوس في تفتح la boîte email ديالك مباشرة ولا تفتح les sites هكذا ب les mots de passe ولا مباشرة يجبد لك ال mot de passe تاع ال site هذاك. Donc هذا ال ESET هذا انا تبان لي c'est le meilleur antivirus، d'accord؟ Donc كنا la perte de données peut être provoquée par un virus, un effacement intentionnel de la part d'autres utilisateurs. Donc واش راح لازم pour éviter باش ما يروحش لكش ال document ديالك، les informations ديالك؟ Pour éviter toute perte d'informations et des données, il est recommandé de، ينصح بما يلي: assurer la protection de son PC des autres utilisateurs par l'utilisation des mots de passe. ال PC ديالك لازم يكون فيه mot de passe باش تسربيه غير انت، d'accord؟ ال PC تاعك لازم يكون فيه mot de passe pour une utilisation propre et privée. OK. Assurer la protection contre les virus par un pare-feu ولا un antivirus. Prévenir la perte des données en assurant des sauvegardes régulières. À chaque fois de sauvegarder. D'accord. À chaque fois de sauvegarder les documents Word تاعك. Utiliser des méthodes de sauvegarde. Servir les supports amovibles, les disques durs ولا les flash disques ولا، d'accord؟ الا كان عندك deux flash disques ولا حط فيهم les données ديالك، غبر لك واحد يبقى واحد، OK؟ Les CD، les DVD، donc essaye كيفاش تنوع من مصادر التخزين تاع ال mémoire ديالك ولا les éléments تاع ال mémoire تاعك، d'accord؟ Compresser، décompresser. علاش تكومبريسي les données ديالك؟ Pour minimiser la taille تاع les documents، يعني تسربي ال WinRAR هنايا pour compresser les documents ديالك، d'accord؟ Par exemple mémoire ديالك فيها اربعة تاع les chapitres، donc تكومبريسيهم في واحد ال dossier، même حتى كي تحطهم. كاينه واحد la méthode ثاني كطلبه، تحطوهم في la boîte email، في la boîte email، d'accord؟ تهز انت كي تخلص التحرير تاع المذكرة ديالك، تهز les éléments كامل من la page de garde jusqu'à les annexes، تهزهم كامل واحد بواحد، تكومبريسيهم في واحد ال dossier، تسميه باسمك وتحطهم تبعتو comme un email، d'accord؟ La boîte ديالك، donc يبقى في مسوفغاردي في la boîte email ديالك. هذه c'est une méthode انا كنسر بها شخصيا، d'accord؟ OK، هذا بالنسبة les normes de rédaction. راكم معايا طلبه؟ راكم معايا؟ Oui، انا معك. Oui. نروحوا طلبه لواحد الحاجة مهمة جدا واللي هي le plagiat ولا درجه الاقتباس. D'accord، هذه درجه الاقتباس هذه، donc ال mémoire ديالك انت فيه 60 pages ولا مستحيل انه الشيء اللي فيها كامل تاعك، مستحيل. كاينه واحد النسبة tolérante كما يقولوا، مسموحة، نسبه الاقتباس. Normalement في les mémoires master عندك 30%، 30% هي نسبه الاقتباس. لو كان dépasser النسبة هذه donc تعتبر plagiat، تعتبر plagiat يعني سرقه علمية. D'accord، le plagiat. OK، donc واش معناته الطلبة le plagiat هذا؟ Bon، c'est une fraude scientifique. Qu'est-ce que le plagiat هذا؟ D'accord، c'est l'appropriation illégitime des travaux، des idées، des œuvres d'autres personnes. يعني تجيب des travaux ولا des paragraphes ولا les images ما تاعكش، تاع d'autres auteurs، d'accord، sans citer leur source. Exemple، عندي par exemple mémoire هادي، جبت هادي la paragraphe هكذا وحطيتها هنا هكذا طلبه، c'est bon، حبست هنا، ما سيتيت la paragraphe اللي جبتها. واش معناتو ما تسيتيش؟ معناتو تاعك. واش معناتو ما تسيتيش منين جبت هاد la paragraphe؟ معناتو تاعك. هادي c'est un plagiat طلبه، donc لازمك ترفقها ب une référence. Par exemple جبتها من ال un، la référence une. D'accord طلبه، هذا un simple exemple على ce qu'on appelle le plagiat. Il concerne les extraits des textes، يعني تجبد des éléments textuels ولا des données ولا des images ولا des schémas ولا des figures etc. Le plagiat، c'est un vol intellectuel et donc passible de sanction. ممكن يؤدي الى عقوبه اذا كان في la publication، اذا كان le travail هذاك نشر من طرف مجلة علميه، donc الناس كامل تشوفوا، ممكن تتعرض لعقوبات، يقول لك يا خويا لازمك تخلصني. D'accord، donc كنا كاينه نسبه الاقتباس هذه ما لازمش dépasser 30%. لو كان ديباسيها طيح ce qu'on appelle le plagiat هذا. D'accord، عندنا les types تاع le plagiat، نشوفوا les types تاع ال plagiat طلبه، types de استاذ، نسقسيك برك. تفضل. Plagiat يكومباري les paragraphes ولا les mots؟ Les paragraphes. اما لازم تكون paragraphe complet محطوطة باه ديتيكتها. Bien sûr، bien sûr، paragraphe complet. Les mots non، هكا ما خاطر ممكن تتعاود. Un mot، يعني كلمه، حبيت تقول كلمه، non. لا، بالكلمه. هو فارس، كاين des logiciels باش نتفاهموا، كاين des logiciels ما على باليش. Bon، هاو هنايا، استنى نشوف بالك عندي هنا. وين راهو؟ وين راهو؟ Voilà، هذا ال logiciel تاع ال plagiat. D'accord، c'est un logiciel de plagiat. D'accord، دخل له la paragraphe لاهن، راكم تشوفوا في l'affichage؟ Oui. OK، دخل la paragraphe لاهن، هو يعطي لك le pourcentage تاع ال plagiat، شحال نسبة الاقتباس هنا. D'accord، نسبة الاقتباس. OK طلبة، donc انت كي تهز la paragraphe بلا ما تسيتي، donc c'est plagiat. خلينا من الكلمه، bon، تهز انت كلمة ولا هذيك حاجة بخلاف. Non، راني نحكي على la paragraphe، تهز juste une paragraphe، 3 lignes، 4 lignes، sans citer le nom، donc تعتبر، sans citer la référence، تعتبر plagiat. Oui، c'est bon. هكذا فرس؟ C'est bon، فهمتك. Donc كنا copier textuellement un passage d'un livre، يعني تهز كتاب وتهز منه، تجيب كتاب وتهز منه un passage textuel، تهز des éléments textuels، un texte، d'accord، d'un livre ولا d'une revue ولا d'une page web. D'accord، يعني من كتاب. ولا مجلة ولا un site web sans le mettre entre guillemets ولا sans mentionner la source، بلا ما تمونسيوني la source. هذا النوع الاول، d'accord. النوع الاول تكوبي des éléments textuels، تكوبي des éléments textuels. ها نهز هذه كما قلت لكم ونحطها هنا هكذا بلا ما تسيتي، بلا ما تسيتي، c'est un plagiat، d'accord. Des éléments textuels، عناصر نصية. ثاني حاجة insérer dans un travail des images. هنا النوع الثاني من النوع الأول من المعلومة c'est un texte ولا un paragraphe. النوع الثاني des images ولا des graphiques ولا des données provenant de sources externes، يعني ما تاعكش، sans indiquer la provenance، d'accord. تجيب l'image هذه بلا ما تسيتي. ها هنا هاي l'image هذه، donc بلا ما سيتيت، donc هذه تعتبر plagiat. Donc les images كاملة طلبه كي تجي، à part الا كان رسمت هاد انت، الا كان رسمت هاد انت بال Word وخدمتها وموديفيت فيها، d'accord، كي تموديفي فيها تعتبر تاعك. Mais لو كان تجيبها كيما راهي وتحطها تبلاصيها sans la modifier، donc تعتبر بلا ما تسيتي تعتبر plagiat. Mais لو كان تجيبها وتموديفي فيها par exemple، معليش ما ديرش la référence parce que راك حطيت اللمسة تاعك فيها، d'accord. هذا بالنسبة للنوع الثاني. Donc عندك des éléments images ولا des figures ولا، d'accord. Donc insérer dans un travail، يعني ال projet ديالكم، des images ولا des graphiques ولا des données provenant de sources externes sans indiquer la provenance، بلا ما تسيتي منين جات هذه l'image هذه. Résumer l'idée originale d'un auteur en l'exprimant dans ses propres mots mais en omettant d'en indiquer la source. D'accord. هنايا تحوس par exemple هذه l'idée هذه، نجيب انا la paragraphe هذه من هنا par exemple، d'accord، c'est une idée ما تاعيش، نحوس نريزيميها نلخصها، d'accord، نلخصها وما نحطش la citation، تعتبر plagiat. Même تريزيمي، d'accord، تحوس تريزيميها، OK، ما تهزهاش كيما راهي وانما دير لها résumé، راح تنحي quelques mots هنا، d'accord، من هذه، d'accord، sans citer la référence، donc تعتبر plagiat. Traduire partiellement ولا totalement un texte sans en mentionner la provenance. الا كان الكتاب باللغة الانجليزية، الا كان الكتاب باللغة الانجليزية تهز انت morceau منه un paragraphe تحطو في ال Google Traducteur وتهز الترجمة باللغة الفرنسية وتروح تحطها وتقول باللي ما c'est un plagiat، parce que هنايا ترادويزيت برك partiellement ولا totalement un texte sans en mentionner la provenance. Utiliser رابع حاجة وخامس حاجة، donc le cinquième type, utiliser le travail d'une autre personne et le présenter comme le sien. هنايا كارثة عظمى، d'accord. تستعمل كما يقولوا عامل تاع une autre personne وتقدموا على اساس انه تاعك. صرات في des articles وين le même article يتعاود يتبيبليا في d'autres، هو déjà تبيبليا في 2000، هو واحد بعد 5 سنوات وعاود حطوه في ال journal. Donc هنايا واش بدل الاسم، هذه c'est un plagiat 100%، d'accord. Utiliser le travail d'une autre personne et le présenter comme le sien. Par exemple خلاف la méthode تاع واحد السيد انت سربيتها على اساس انه تاعك، c'est un plagiat. La méthode de modélisation، la méthode، ça dépend، المهم la méthode، d'accord. Donc من بعد ما شفنا ال type تاع ال plagiat طلبه، نروحو نشوفو comment éviter le plagiat، comment éviter le plagiat، كيفاش تتجنب هاد السرقة العلمية هذه، comment éviter le plagiat، d'accord. كاين deux moyens الطلبه، deux moyens pour. éviter هاد ال problème هذا تاع le plagiat. Deux moyens عندنا، اول حاجه la citation، citer خلاص، كي تسيتي c'est bon. وعندنا la paraphrase، la paraphrase اعاده الصياغه، d'accord؟ La citation و la paraphrase. وحاجه مهمه طلبه، حاجه مهمه جدا هنايا بالنسبه la citation، يعني اي حاجه تجيبها تسيتيها، بصح تول هو طلبه ماشي par exemple هاي ال mémoire هذه، donc بديت تكتب انت، شوف نهز هذا كامل، تولهوا معايا واش راح نخدم، نهز هذا كامل، d'accord، نحطو هنا، bon. شوفوا طلبه واش راح ندير، تولهوا معايا مليح، c'est très intéressante هاد l'histoire هادي. مش معناته او تسيتي خلاص او تهنيت. تولهوا واش راح ندير، مش معناته تسيتي c'est bon راك évité ال plagiat. شوفوا bon، نصوب ال texte هذا، organiser مليح. Donc organiser le texte هذا مليح وشوفوني واش راح ندير. C'est bon، c'est bon. Bon نجي نجبد هذا لهنا، c'est bon. شوف نكبرو شويه برك باش يبان بال 14. Justifier، justifier، OK. Donc جيت انا لهن سيتيت الان، زيد جيت لهن تول هو حطيت الان، زيد جيت لهن الان، وزيد جيت لهن الان. هادي c'est une citation، هاد الشيء ما تاعيش، راني سيتيت، d'accord، راني سيتيت هادي من الان وهادي من الان وهادي من الان وهادي من الان. في رايكم الطلبه est-ce que هاد العامل هذا طبيعي ولا غير طبيعي؟ شوفوا la page هذه كامل جبتها من الان، واش رايكم؟ راني سيتيته، واش رايكم الطلبه؟ قولوا لي واش رايكم؟ إيه ما تصلحش page كامله من la même source. La même source هنايا هاد الشيء كامل جبتو من une source، donc انت تنوع عليها. Une page، voilà، une page كامل جبتها من une source، donc لازمك تولوا ولاد مليحه طلبه، لازمك تنوع في مصادر المعلومه. ها اثنين ثلاثه par exemple هنا وهنا اربعه، d'accord. معليش دروك في la page الثانيه par exemple هنايا، معليش نزيد نعاود نذكر ال un، نذكر ال trois، نذكر ال cinq، d'accord، نذكر ال six. تولوا لهادي كاين اساتذه بزاف surtout الاستاذه مزيان، الاستاذه مزيان تولى الحوايج هادو très très bien، d'accord. À chaque fois تكري les problèmes على les histoires هادو، d'accord. Essayez كيفاش éviter هذه الحكايه. Par exemple une page تجيبها من deux références، une page برك تجيبها من une référence. Donc كاين بربي ان شاء الله من بعد كي تفوتوا l'examen هذا نقول لكم كيفاش تسيتيو les références قباله، نجيب لكم ال logiciel هذا وكيفاش تيفيتيو les problèmes تاع la citation. انت سيتيت، d'accord، بصح essayez كيفاش تدير واحد la diversité تاع les références، d'accord، une diversité de références. ما تخليش هذا ال un يبان بزاف، يبان هنا بزاف، ولا deux ولا trois par exemple، d'accord. هذا شيء غير طبيعي، باينه هذه تخمم شويه عقلك، normal. Imagine هذه la page جبتها من ال un، pas normal. جبت un paragraphe، y a pas problème، معليش ال un هذه نزيد نجبرها في la page رقم 5 ولا الصفحه رقم 5 ولا الصفحه رقم 6 ولا، بصح باش تبان في une page هذه اللي ما مليحاش، d'accord. OK طلبه، donc كنا deux moyens pour éviter ال plagiat، la citation. اول حاجه la citation. Vous reproduisez les idées de l'auteur. Si vous recopiez ولا traduisez des éléments textuels, si vous recopiez ولا traduisez des éléments textuels, درت copier-coller ولا traduisez, placez le texte entre guillemets et accompagnez-le d'une référence bibliographique. D'accord. كي تريكوبي لازمك تسيتي. OK طلبه، لازمك تسيتي. وباش تيفيتي هذا المشكل تاع une seule citation تبان لك في la page كامل، لازمك تنوع، تحكم خمسه تاع les mémoires تسي كيفاش تجيب بهم، تجيب منهم، ولا زوج تاع les mémoires وزوج تاع الكتب، تسي كيفاش تنوع. D'accord? ماشي تصنت نتا mémoire وتروح تجيب منها الشيء هذا كامل. D'accord طلبه؟ Donc لازم تسيتي. كنا الا كان درت copier-coller ولا traduisez des éléments textuels، لازمك تاكومباني le texte هذا d'une référence bibliographique suffisamment complète. واش من معناته suffisamment complète? لازم يكون le nom تاع l'auteur, le titre و la date. Bon, هذه le nom, le titre ولا la date يكونوا في la bibliographie، يكونوا في la bibliographie. D'accord? فرق بين la citation، citer في la citation، يعني هاي la citation هنا، هذه c'est une citation. La bibliographie قائمة المراجع، هاي la bibliographie, les références bibliographiques. D'accord? Les références bibliographiques، عندك الاسم، عندك le titre، عندك est-ce que c'est mémoire ولا كتاب ولا un article, l'université par exemple ولا l'établissement، عندك البلد وعندك la date 2016 par exemple. هذه c'est la référence bibliographique. وهذه هنا كنا واش كنا؟ Par exemple هنا c'est la citation 32, c'est la citation. OK. Donc si vous reprenez des éléments autres que textuels, إلا كان جبت انت des éléments ماشي textuels, des illustrations, des graphiques, des images, des données statistiques, des courbes, indiquez également la référence bibliographique complète. كما قلت لكم في الحكايه تاع les images، كما قلت لكم الطلبه، الا كان تجيب une image لازمك تسيتي تانيك هنا. D'accord? دير la citation راهي. هاي par exemple عندك l'image هذه، donc لازمك دير la citation منين جبتها. OK. Les règles هادو الطلبه، les règles هادو concernant les éléments textuels, une paragraphe ولا des images ولا, sont valables quel que soit l'endroit. يعني مصادر المعلومه كما قلت لكم، تقدر تجيب لنا un article، مقال علمي، كتاب ولا livre ولا un mémoire ولا une thèse, ça dépend, ولا un site web, quel que soit، لازمك تسيتي. ما تكونش جبتها من الانترنت، من un site web, c'est bon ما نسيتيش. Non, quel que soit l'endroit. D'accord? Ces règles sont valables quel que soit l'endroit où vous avez découvert l'élément recopié. منين جبتو؟ Un livre ولا un article ولا un site web ولا مجلة إلكترونية. Ça dépend. D'accord. هذا بالنسبة ل كيفاش تيفيتي. أول حاجة la citation، لازمك تسيتي، لازمك تسيتي. ثاني حاجة la paraphrase طلبة، إعادة الصياغة. D'accord? إعادة الصياغة par exemple، واش معناته إعادة الصياغة؟ هذه la paragraphe أنا طلبة باش ما نطيحش vraiment في le plagiat 100%، نهزها وندير لها اعاده الصياغه. D'accord? ندير لها اعاده الصياغه، يعني نعاود ندير لها، نعاود نلخصها ب les mots ديالي، ب les mots ديالي. D'accord? Par exemple عندك هنايا تشوف la dégradation des isolants، donc نكتب la dégradation des isolements par exemple dans les enroulements. Les enroulements نبدلها نقول le bobinage peut conduire ولا peut conduire، نقولوا peut provoquer par exemple à des courts-circuits. Bon, en effet, les différentes pertes, les pertes joules se traduit, se manifeste, se traduit par une augmentation, une élévation, نبدلها augmentation de la température des éléments constituant le dispositif, la machine, le dispositif par exemple. En outre, par ailleurs, تكتب en outre par exemple les isolants ولا les isolements، فهمتوني à peu près. تعاود تريفورميليها ب les mots ديالك، d'accord. كاين des logiciels الطلبه de paraphrase، par exemple هذا le logiciel. Donc تحط هنايا ال texte تاعك، d'accord، تحطو هنا، OK، تحط le texte هنا ومن بعد تكليكي على paraphrase هنايا، عاود يخرج لك. Bon، هذا بالانجليزيه، d'accord، هذا باللغه الانجليزيه. ال logiciel هذا تحط له des éléments، تحط له des textes باللغه الانجليزيه، d'accord. كاين اللي بالفرونسي، ما جبرتوش هنا، من بعد نبعثه لكم. Donc تحط ال texte ديالك هنايا à reformuler، اللي راح تعاود له الصياغه، وتكليكي على paraphrase وتهز هذا. Donc هنايا تقدر t'éviter le plagiat. هذا هو ce qu'on appelle la paraphrase، اعاده الصياغه، تعاود تصيغ le texte à recopier par des mots propres تاعك انت. اذا كان كاوي في اللغه الفرنسيه، pas de problème، تقدر par exemple تهز هاو le texte هنايا، تسربي ال dictionnaire، d'accord، la défaillance هذه تروح تشوف les synonymes، d'accord، تبدلها، OK، تعاود تبدل quelques mots هنايا pour éviter 100% le plagiat هذه، d'accord. Ce qu'on appelle la paraphrase: vous reprenez avec vos propres mots les idées de l'auteur. La paraphrase consiste à réécrire complètement les passages que vous exploitez, les passages يعني les textes, en changeant le vocabulaire et la structure grammaticale. D'accord, bien sûr راح تتأثر هنايا ال vocabulaire، الكلمات النحوية تاعك راح تتبدل، bien sûr la structure grammaticale ممكن ما تبدلش، le grammaire هذا ممكن ما يتبدلش، d'accord. Donc عندك قلنا la paraphrase consiste à réécrire complètement les passages que vous exploitez en changeant le vocabulaire et la structure grammaticale. D'accord. يعطيك ملاحظة هنا يا طلبة، يقول لك alors il faut faire attentif aux références bibliographiques. Toutes les phrases qui ne vous appartiennent pas doivent être citées. D'accord. أي حاجة ما تاعكش لازمك تسيتيها. Toutes les phrases qui ne vous appartiennent pas doivent être citées. D'accord طلبة، تولهوا لهذه الحكاية. ال chapitre كي تكتب un chapitre، لو كان نهز par exemple mémoire تاع العام اللي فات، هذا ال mémoire تاع العام اللي فات، chapitre 1، نشوفوا combien de références فيها وشوفوا المعدل. 1، 2، نشوف وين حبسنا. هذا le premier chapitre، voilà، يخلص هنا. شوفوا فيه 14 références، un seul chapitre فيه 14 références. يعني من غير اللائق يا طلبه انك un chapitre دير فيه خمسه تاع les références، d'accord. Essaye كيفاش dépasser 10 références، هنايا فيه 14، d'accord. Essaye كيفاش تكثر les références في ال chapitre تاعك باش ما تبانش باللي vous intéressez uniquement par un travail، ما راكش اهتميت بحال عامل واحد. لازمك دير une diversité تاع les références، لازمك دير une diversité تاع les références. Donc vous devez multiplier le nombre de références، d'accord. عطيتكم واحد المعدل هنايا، par exemple chapitre هذا فيه 14 références، 14 références، d'accord. تولوا لهذه يا طلبه، très très bien، OK. استاذ، هذه تكون في ال chapitre الاول برك خاطر partie théorique. Voilà، بارك الله فيك. Chapitre deuxième normal. ال chapitre الاولي c'est des généralités، beaucoup plus على les généralités، d'accord، عموميات، راح يهز بزاف les références ال chapitre الاول. ال chapitre الاخري ما يهزش les références à part les données تاع la machine ولا les données تاع la simulation. ممكن تجيب منين جبت la machine هذيك، les paramètres تاع la machine، ما يهزش حاجه يا ربي زوج ثلاثه، هذا ما كان، d'accord. Donc ال chapitre اللي يهز بزاف les références c'est الاولي، même الثاني ما يهز les références، la méthode et cetera، d'accord. Même الثاني يهز les références الطلبه، OK. ما تنساوش هذه، ما تنساوش. Donc عندنا est-ce que نقدروا نشوفوا حاجه هنا؟ Bon كنتسنى واحد الحاجة طلبه باش ما يلحقش بينا المغرب. Bon 5. شوفوا طلبه حنا كانوا راك معايا فارس؟ Oui انا معاك. Les notes de TP يتدفعوا قبل le 13. Les notes de TP يتدفعوا قبل le 13. D'accord. انا قلت لهم على l'examen تاع le test TP نخدموها في l'examen، ما حبوش في الادارة. D'accord. في الادارة ما حبوش، قال لك لازم les notes de TP، les notes de TD يتدفعوا قبل le 13. يعني le test TP هذا الطلبة راح يكون الاسبوع الجاي، راح يكون الاسبوع الجاي. Est-ce que عندكم وقت بالثلاثة ان شاء الله؟ 3 عندنا contrôle مع الاستاذ باجيل. الصباح ولا العشية؟ على 11 ولا على 10 باقي. المهم صباح. طلبه شوف ال test TP ال test TP ما تخلعوا منه ما والو، حاجة خفيفة 45 minutes خفيفة، ما تخافوا ما والو، ما كان والو، ما نقدرش نديرو انا كيما قلت لكم. الله غالب انا سييت كيفاش نريحكم، بصح في الادارة قال لك non، les notes de TP لازم يتدفعوا قبل le 13، قبل les ex. وكتاه تبداو les examens اصلا نتوما؟ وكتاه؟ تاع ال fondamental le 16. خلينا من découverte للاسبوع الجاي، fondamental le 16 هكذا. Le 16 oui. Et voilà justement رانا ديباسينا le 12، le 12 هو يكون بالخميس، بالخميس le 12 هكذا، le 13 عفوا، le 13 يكون بالخميس. هذا هو الاشكال. وكتا نديرو، نقدروا نديرو le test TP خفيفة طلبه، ما تكلكم ما والو، ما تخافوا ما والو، normal. Les brochures تاع TP تريفيزيهم وهذا ما كان، ماشي حاجة. راح تخدم لي un programme المطلب بالاربعاء. بالاثنين. نعم بالاربعاء ما نقدرش نريح في سوق راس parce que نجي بالحد، الحد الاثنين ثلاثة، هادو هما الايامات. 3 يمكن عاد تزيد تشوف معاهم برك. Normalement بالثلاث نجمو فارس. 3 عشية مال. ايه بعد juste بعد تاع بوعجيله نجيروه بالثلاث خير، parce que الاربعة و le 12 ما نقروش. صح. تاع الامازيغ و 3 عشية مال الوحدة ولا واش كاين؟ بثلاثة العشية الوحدة ان شاء الله. هو يكري ولا؟ هو بيناتنا التليفون ان شاء الله، بيناتنا التليفون ان شاء الله، بيناتنا التليفون ونزيدو او نعيط لك فارس. معليش ما كاينش مشكل. بعث لي ال numéro ديالك وراح لي ونعيط لك. بعث لي ال numéro ديالك PP لي من بعد فارس، ولا بعثوا لي l'email PP لي من بعد هكذا. Oui دوك نخلي لك message. بربي ان شاء الله. نزيدو نحكيو فيها ان شاء الله. Est-ce que درتو ال planning تاع les examens؟ Oui c'est bon، داروه في الادارة. داروه في الادارة. وكتا حطيتوني؟ دقيقة برك دوك نشوف لك. الاثنين. ثلاث. ثلاث. Le 18. Le 18 بثلاثة. Oui. Oui 3 سنين. هيا OK très bien. خاطر هما داروه وحدهم planning اللي بعثتو لهم، قال لي ما لحقنيش، c'est pour ça ما باليش بالترتيب تاعهم. D'accord، متاكدين بالثلاثة c'est bon، بالثلاثة l'examen تاع la conception. Oui 3 باذن الله بربي ان شاء الله. Bon ال recherche documentaire وما كملناش حاجة، مازال واحد الحاجة نحكيو عليها على ال mémoire، بصح ما الوقت ما يساعدش. على كل حال كاين des exemples تاع les examens في la plateforme، شوفوهم. D'accord. راح ندير لكم، ما باليش شحال ندير لكم، mais l'essentiel الغالب في التنقيط راح يكون على ال QCM. Un QCM يكون عليه بزاف les points. D'accord. ما ما على باليش شحال à peu près، ممكن 12 points ولا على ال QCM، ما على باليش. المهم un QCM باش تبربشوا فيه، هاو على بالكم هكذا طلبه، هذه مساعدة مني كما يقولوا. D'accord، un QCM يكون فيه plus de notes. D'accord، شوفوا les modèles تاع les sujets او في ال plateforme. D'accord، وبعث لي ال numéro فارس، OK، باش نفاليديو هذا ال test TP وسهل ان شاء الله هكذا. أستاذ، نسقسيك على حاجة في les tests. كاين قلتي discuter la dactylographie، حاجة هك. Dactylographie في les sujets كاين question. لا، dactylographie. يحكي على dactylo، normalement dactylographie. هاي هي dactylographie، ال typographie هي نفسها la typographie. هي نفسها. دي قلت لكم عليها دروك، هي نفسها. خاطر هزيتها نديري rédaction. Typographie هي la dactylographie، le corps de texte بال 12، les titres يكونوا بال 12 بال gras، هذه هي la typographie ولا la dactylographie. فهمت اساس dictée، معليش. جاية من dactylo، يعني ت rédiger، taper، la typographie ولا la dactylographie. Dactylo تشفاو عليه؟ ما تشوفوش على ال dactylo؟ Spoliation. Si، نشوفو monsieur. Voilà، dactylo بكري الكتاب العموميين كانوا يكتبوا به في الشارع، هكذا يكتبوا به هكذا الطلبه. Bon، est-ce que عندكم des questions؟ ما على باليش، sinon. Troisième chapitre أستاذ، هذاك تاع البارح تابع l'examen؟ Troisième chapitre اللي بعثتونا البارح تابع l'examen؟ ال troisième chapitre واش module؟ Oui، تاع recherche اللي بعثتونا البارح. هما شي troisième chapitre، وعندكم deux chapitres، ال chapitre 1 وال chapitre 2. ال chapitre 2، ال chapitre 2 فيه deux parties، فيه deux parties، la partie 1 و la partie 2. D'accord، donc حاجة ما قريتكمش فيها ما. Bon، كيما هذا، bon، هاي la partie الاولى، هذا ال chapitre الاول يا اخي، ال chapitre الثاني. D'accord، ال chapitre الثاني. Bon، واش ما قريتكمش فيه هنايا؟ شفاو مليح، شوفوا واش ما قريتكمش فيه. ما حاولت اني نختصر parce que الوقت ما كانش. ما قريتكمش فيه هذه اول حاجه، la ponctuation. D'accord، la ponctuation هكذا. ثاني حاجة la rédaction، ثالث حاجة l'orthographe. OK، هذا بالنسبة لل partie 1. ال partie 2 في les exposés، ما قريتكمش في les exposés، comment présenter un poster، comment présenter une communication orale ou soutenance d'un mémoire. هذه c'est très intéressant، كنت ماذا بيا même ما نكزامينيش، mais كنت ماذا بيا نشرحها شويه. D'accord، donc في la partie هذه حاجة ما قريتكمش فيها ما راحش تجي bien sûr. Donc في la partie الاولى تاع ال chapitre 1 ما حكيناش على اول حاجة la ponctuation، ثاني حاجة la rédaction، ثالث حاجة l'orthographe. C'est bon. La partie 2 تاع ال chapitre 2 في les exposés oraux et soutenances، comment présenter un poster ما قريناهاش، comment présenter une communication orale كيف كيف ما قريناهاش، ثلاثة soutenance d'un mémoire ما قريناهاش، ومن بعد دخلنا في ال plagiat. D'accord، يعني ما الحوايج اللي ما قريتكمش فيهم donc ما راحش نيكزاميني عليهم bien sûr، حاجة باينه. نعاود، في ال chapitre 2 كاين حوايج ما قريناهمش اللي هما عندنا. La ponctuation. ثاني حاجة la rédaction. ثالث حاجة l'orthographe. في la partie 2 تاع ال chapitre الثاني هذا بالذات، comment présenter un poster 3 1 و 3 2 comment présenter une communication orale و 3 3 soutenance d'un mémoire. D'accord, soutenance d'un mémoire. شوفوا الطلبة، بالنسبة les soutenances هذه نعديوها 5 دقايق، 5 دقايق، parce que c'est très intéressant. دحما نيكزامينيش عليها، دحما نيكزامينيش عليها، بصح نعديوها 5 minutes. شوفوا الطلبة، بالنسبة لازمكم تعرفوا حوايج في كيفاش déposer وكيفاش. 3 3 كنا في deuxième partie comment présenter un poster، ها ما كفاناش الوقت. Comment présenter une communication orale كيف كيف ما فيهاش. نروحوا لهذه برك، هذه la soutenance d'un mémoire. D'accord. Donc التخرج، l'objectif de la soutenance est de mettre en valeur le travail تاعك، عملية تقييم العمل تاعك الطلبه، le travail de recherche ainsi que les connaissances acquises pendant la formation de l'étudiant. D'accord. المعلومات المكتسبة من خلال التكوين تاع الطالب. De plus, elle permet aux membres du jury de mieux comprendre certaines informations présentées dans le mémoire. حتى les membres du jury الطلبة يقدروا يستفادوا من حوايج من العمل تاعكم. D'évaluer le travail de l'étudiant ainsi que ses compétences، المؤهلات تاعو، et d'évaluer son aptitude à exposer clairement et surtout كيفاش تexposer speech تاعك ses idées et à répondre aux questions. هذه هي la soutenance. واش فيها؟ Elle est dirigée par le président du jury. كاين un président، رئيس اللجنة هذه، un président du jury. عندنا la soutenance se déroule selon les étapes suivantes. كيفاش تكون le déroulement تاع la soutenance هذه؟ La présentation orale، ال speech هذاك، la présentation orale, d'accord, اللفظيه، la présentation orale de l'étudiant. شحال من دقيقه؟ من 15 ل 20 دقيقه، من 15 ل 20 دقيقه، من 15 ل 20 دقيقه عندك تبريزونتي l'essentiel de votre travail. La présentation orale من 15 ل 20 دقيقه. وين؟ في ال PowerPoint. Les dispositifs doivent être lisibles. تخدم بال PowerPoint. Les dispositifs, d'accord, les slides هادوك يكونوا doivent être lisibles. Utiliser de grands caractères فيهم et un modèle unique pour toute la présentation. Par exemple, هاو ال PowerPoint هذا، هذا ال PowerPoint, d'accord. Donc هنايا c'est كيفاش تسربي des caractères يكونوا كبار، bien lisibles، وتسربي un modèle، ها هنايا un seul modèle تاع les dispositifs. Ici كيفاش ما تنوعش في les modèles تاع les diapos، تسربي un seul modèle, d'accord، باش ما تفقدش. نسقسيك برك على ال diapo monsieur، في ال sommaire نديروه في ال diapo ولا لا؟ ما ديرش ال sommaire, non. لا، في ال présentation قصدي، ماشي في ال Voilà, justement, ال sommaire ما ديروش، لا la table لا sommaire، تحط le plan de travail. Plan de travail, d'accord. Plan de travail كان الاولى ها واش راح تحكي، introduction générale. ثاني حاجة généralités، تجبد من ال chapitre الثاني. ثالث حاجة la méthode. رابع حاجة les résultats. خامس حاجة la conclusion. هذا هو le plan de travail. ما تحط لا sommaire لا والو، ما كانش ال sommaire في ال diapo، y a plus sommaire في ال diapo. Même ال table matières كيف كيف، ال table matières وال sommaire يتحط فين؟ في المذكره. في ال PowerPoint، في ال dispositif، في les diapos ديالك دير le plan de travail، le plan de travail, d'accord. Plan de travail يعني les éléments اللي راح تعرضهم انت، les éléments اللي راح، d'accord، العناصر التي ستقوم بعرضها للجنة التحكيم هذه, d'accord, les membres jury. Plan de travail, plan de travail, introduction. ثاني حاجة généralités sur l'axe ديالك اللي حاب تحكي عليه. ثالث حاجة méthode. رابع حاجة les résultats et discussion. خامس حاجة la conclusion, d'accord. هذا هو le plan de travail. تقول plan de travail، ما تقولش sommaire. مسيو يسمى في ال méthode وروح هذاك هو ال pratique قصدك côté pratique كيما نقولوا حنا هكا. Non, لا لا، côté pratique, les résultats. اه d'accord. Les résultats، تسمح لي، côté pratique واش معناته pratique؟ الجانب التطبيقي. هنا كنت تحكي على les résultats expérimentaux, d'accord? Oui. نعاود شوف في او لو كان جا الوقت لو كان درت لكم un diapo، لو كان شرحت لكم قباله plan de travail مختصر جدا. Monsieur le Président, Mesdames et Messieurs les membres du jury, honorable assistance, permettez-nous de vous présenter l'essentiel de notre travail. D'accord. أهم حاجة في العمل تاعنا. Pour cela, suivez-nous كيفاش نقولوا ما نقولوش bon بالنسبة le plan de travail, pour cela on va suivre ce plan de travail وتعرض le plan de travail ديالك. هاو le plan de travail فيه introduction، ثاني حاجه généralités par exemple، ثالث حاجه la méthode utilisée, présentation تاع la méthode، رابع حاجه les résultats. Les résultats يقدروا يكونوا des simulations وحداهن ولا les résultats expérimentaux ولا في زوج résultats et discussion، خامس حاجه la conclusion. هذا ما كان le plan de travail. Plan de travail يعني الخاص ب la communication orale، الخاص بال speech هذاك تاعك, d'accord? Donc كنا utiliser de grands caractères et un modèle unique pour toute la présentation. D'accord? يعني تسربي un seul modèle كما راكم تشوفوا هنايا او un seul modèle تاع les diapos تاعي، les slides هادو, d'accord? ماشي هذا ديرو بنوع وهذا ديرو un modèle بخلاف. كيفاش t'unifier le modèle ديالك، le modèle تاع ال diapositive, d'accord? Aussi كيفاش t'éviter les animations, d'accord? Si كيفاش t'éviter trop d'animations، ما تكثرش بزاف من العمليات التحريكيه هذيك, d'accord? Les animations, d'accord, خفاف يكونوا des animations essentielles، تحب تدخل حال équation، تحب تدخل une image، هذا ما كان, d'accord? Donc pas trop chargé avec des commentaires courts et éviter les animations sonores. Ici كيفاش éviter les animations اللي فيهم الصوت, d'accord? باش ما ديرش un bruit, parce que كاين des animations يكونوا هم هنايا يكونوا des animations sonores, d'accord? يكونوا des animations sonores, par exemple هذه la page تدخل هاي هنايا par exemple دخلت بحال الصوت, d'accord? دخلت بحال ici كيفاش éviter les animations sonores, d'accord? هذا بالنسبه la présentation orale. Les questions des membres du jury. Les membres du jury peuvent poser des questions sur le travail présenté et sur toutes les connaissances acquises durant la formation de l'étudiant. D'accord. Bien sûr, le membre du jury a les questions. Trois questions, par exemple. Chaque membre du jury a normalement trois questions. إلا كان la soutenance ما تمتدش المده اطول، donc trois questions, c'est maximum. وعنده des commentaires على la forme و le fond, la forme تاع ال mémoire و le fond، الجانب العلمي والجانب الشكلي تاع ال mémoire تاعك. الجانب العلمي, le contenu scientifique, le fond و le côté forme والجانب الشكلي. Est-ce que احترمت les règles اللي حكينا عليهم, d'accord? Les règles de rédaction, d'accord? Les normes de rédaction, d'accord? هذا هو، هذه هي la forme, d'accord? يخسر لي parce que عندها l'évaluation ديالها à part, d'accord? على 5 points ولا, OK? هذا بالنسبه les questions. عندنا اخر حاجه la délibération du jury en l'absence de l'étudiant, d'accord? L'évaluation prend en compte le mémoire rédigé. عندك la forme, les fautes d'orthographe, d'accord, les fautes de frappe ولا, d'accord, la présentation orale, la forme, la clarté تاع ال speech ديالك et la qualité des réponses, la qualité des réponses aux questions. هل الأجوبة صحيحة أم خاطئة؟ L'apport scientifique du sujet de travail de l'étudiant et la note de l'encadrant, mais les membres du jury peuvent proposer une note globale. Même l'encadrant ولا l'encadreur هذا يقدر يتدخل على حساب كما يقولوا est-ce que الطلبه ديالو خدموا ولا ما خدموش, d'accord? يقدر يحرك شويه في la note هذه، يقدر تكون عنده une touche في la note هذه تاع la note globale تاع le diplôme ديالك هذا، ماستر ولا المذكره تاع التخرج. هكذا طلبه، est-ce que عندكم des questions باش ننهيو؟ ال live هذا. الوقت والله الوقت لا يتسع، ما على باليش تحبوا تبروغراميو une séance من بعد l'examen، y a pas de problème، نخدم لكم un PowerPoint واش دير فيه واش y a pas de problème. اتصلوا بيا تفاهموا مع بعضكم l'automatique مع ال machine، وندير لكم une heure نزيدو نشرحوا فيها هاد surtout ال speech هذا، la présentation تاع ال mémoire، واش فيها، واش لازم t'éviter، واش la bibliographie، tout ça، d'accord. نمد لكم ال logiciel هذاك تاع la citation des références. المهم نلخص شغله un atelier، d'accord. تحبوا ما على باليش ديروه présentiel ولا من بعد les examens، من بعد les examens راح نتفرغوا كليا باذن الله، ان شاء الله t'éviter les rattrapages هذا tout ça، راح تفرغوا كليا ل mémoire ديالكم. تحبوا تفاهموا بين بعضكم، ندير لكم une séance présentielle بال data show، نحكيو على النهار هذاك تاع la soutenance، d'accord. ندير لكم une séance de شغل un atelier، d'accord. وفيها لو داخل في ال programme un chapitre يسميوه atelier، d'accord، شغل pratique. نجبد لكم ال Word، نتناقشوا مع بعضنا كيفاش تسربيوه، نعطيكم ال logiciel، اللي ما عندوش نعطي له ال logiciel، les logiciels تاع ال Microsoft Word ولا تاع ال Mendeley هذاك تاع la citation ولا les sites pour la paraphrase et tout ça. المهم نديروا جلسه هكذا نشرحوا فيها الحوايج هادو، تفاهموا مع بعضكم بعد les examens. اما نقول لكمش انا، تفاهموا مع بعضكم واتصلوا بيا، تفاهموا مع بعضكم l'automatique بعد les examens تاعكم، ندير لكم une séance présentielle pour mettre des orientations à propos de speech, la soutenance, les normes de rédaction, très très bien. D'accord, la citation et tout ça. D'accord. هكذا طلبة. معليش. Oui, monsieur. OK، بإذن الله. كما قلت لكم، فارس بعث لي ال numéro باش نفاليديو هذا ال test TP. راني نحكي مع فارس واش فيه ال test TP هذا، وهو يوصل لكم، d'accord. راني نحكي مع صحاب ال machine، راني نحكي مع ال délégué ديالكم كيفاش راح يكون ال test TP هذا، وهو يوصل لكم هكذا. بعث لي ال numéro تاع التليفون تاعك فارس، ونتصل بك ان شاء الله وانت خبرهم باذن الله. استاذ، ربي يوفقكم طلبه. عجل الوقت. قلت l'automatique عجل الوقت اللي تبدل تاع ال contrôle. واش بيهم صحاب l'automatique؟ علاش يتبدل معاكم؟ يخدموا في les mêmes jours. ها بصح بدلتينا من 12 لواحدة هاك. عبالي من 11 ل 12 normalement. لا، أنا بعثت لك ايميل البارح وسير ما وصلكش ما. Sûr. بعثت لك انت الايميل ساهل. ابو قفة، انت délégué تاع l'automatique؟ Non monsieur. OK، هذا عندي غير هي الايميل تاعها بعثته عندها هي. كون استنى، راني حطيته في الايميل تاعنا. هاي مليح، انا كلمتهم هلا. D'accord، merci. OK، هادو les deux vidéos تاع الحصة اللي فاتت، ال module هذا، الحصة اللي فاتت والحصه هذه، يعني تيليشارجيهم ونحطهم لكم في la chaîne تاعي تاع اليوتيوب، d'accord. ان شاء الله. باذن الله، بالتوفيق ان شاء الله. السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. وعليكم السلام، في الامان. وعليكم السلام.